Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba wari pena semlingaida samurau yawi. Thaina mamangaida aikhoigi leibak asida mangangi lam luwangi lam khumangi lam moirangi lam haiduna saruk taret thokna khaidoktuna leibak amamamgi ningthau amamam panaduna leirami. Matam asida leibak amaga yamna toina lan soknarami. Matam asida mangangi lamda tauhuireng haina kauba aduga kuptreng haina su kauba ningthau mayamba amaga sana khomdon haina kauba aduga sentreng haina su kauba ningthau manau nupa amaga makhoi ningthau machin manau ani asina ningthau oiduna palami. Makhoi ningthau machin manau ani asigi thau punaba matam asi sana khomdon sentrengina numitna korong nongdonda nganba matam ayuk nungthilgi matam asi oirami aduga tauhuireng kuptreng mayambagina thana nongdonda nganba numidang matamda oirami. Matam asida ningthau machin manau ani asigi manai oiba khwai nungjingbam piba kauba ama leirami. Mahaki sakhanu kaubi taloyama aduga makhoi anigi haudang khu kaubi machanupi amaga haudang han kauba machanupa amaga leirami. Matam asida khwai nungjingbam piba asi ayuk nungthil amasung numidangda silon sinjin tawduna paliba ningthau machin manau ani asigi thau punanaba hotnabada wabana kham thenglami. Korau numit amatta mayumda pothaduna mapari mamombu nauyo naukonba ngamlamde. Korau nuongma amatta mahaki taloi chakhanuga nungaina wari watai saduna leizaba phanglamde. Matam asida khwai nungjingbam pibana mabukningda ningthau machil manau ani asigi maraktagi ningthau ama hatlage khankhi. Maram asidagi khwai nungjingbam pibana mahaki nupi chakhanubu mahaki mapam lamdamdagi ten sananaba wa amata niruso haina hairei. Mapuroibagi yathang matung ina chakhanu mahaki mapam lamdamda chatuna wa ama nirure. Wa adu khwai nungjingbam pibana lirung kaya ama amasung tenjai kaya ama saduna ten kapa tamlakli ten orairakli. Mahakna ten kapa tamlakpa matamda makhut chumnaba korau nongma amana mahakna mahaki nupibu pullama saraga puraduna tureldagi ising sokhallaga pulladu makokta thangatuna puhallaga turel leirai kakhalakpa matamda mahakna lapna leiraga pul adubu ten kaptuna pulladu thugairami. Nongma numit amadana mahakna mahaki nupibu manada leina chomchilhallaga leptuna leihallaga mahakna lapna leiraga mahaki nupigi manada chilliba leina chomadubu tena kaptuna kakthatli. Nongma amana mahaki nupibu makhong tingthoktuna phamhallaga tingthokliba khongbida lang ama yetlaga lang machilamana makhutna paiduna tinghallaga lang adu khwai nungjingbam pibana lapna leiraga tena kapaga lang adu thadatli. Nongma numit amana mahakna watonda tongduna leiba lam khunu amada ten kaptuna ten oraikhi. Matawasumna mahakna ten kapa asi phajana hairaba matungda khwai nungjingbam pibana nongmadi mahaki langi phijet sesilli. Managanda tendong poraga makhutta lirung ten paiduna ningthau anigi maraktagi ningthau ama hatlage khanduna mayumdagi thorakle. Asumna mahakna thoklakpa matam asi ayuk nungthilgi anganba matamgi ningthau oiba sana khomdongi matam loisinkhiduna mayumda hanjinkiba aduga tauhuireng ahanbagina
mahakki matam haugadaba matang ama thoklure. Mahakna Tauhuireng ningthauna lakadaba lambigi asongba narak amada lotna thupna ningthaubu lakpa ngaiduna laikre. Tauhuireng ningthaudi mahakpu halakani haibagi khangba amata laitabana karisu chingnaba laitana kangla karaklammi. Mahakna khwai nungjengbam pibana lotuna mahak hatnaba ngaiduna lairiba mafam adu hek yauba matamdadi khwai nungjengbam pibana mahakki lirung ten adu paiduna laizabi thaduna chinglaga Tauhuireng ahanbabu tenna kaptuna hatokle. Mayamba Tauhuirengbu khwai nungjengbam pibana tenna kaptuna hatkre tabada sana khomdon atonba sana phambal thadoklamlaga aikhoigi leibak asigi kha thangba maikaida laiba Moirang hairiba lamdam asida chenduna lotuna matam kuina laiki. Asumna khwai nungjengbam pibabu kibadagi lotun laikibadagi mangang laibak ase laibak ngakpinaba ningthau laitrabanina laibak asigi machi machi khudingda huran chenthi mipha mipun khatna chainabana pik thalakle. Matam asida mangang ningthaugi phamnaiba singna chakpa lamlang maibi khomlen mangjumbibu Moirang laibakta chatpiyu sana khomdonbu mahakki ningthau phambalda phambiduna ningthau oibiranaba amuktang kaukhatpiyu haijaki. Chakpa lamlang maibina ningthaugi angam mathausingna haijabadu yabiraduna sana khomdongi mafamda laklaga sana khomdonbu mahakki ningthau khubamda hanjinbiduna laibak wayel thaudabiranaba haijaki. Adubu sana khomdona khwai nungjembam pibana aibu hatkigani ai kijai ai ngamjaroi haina yakhide. Mathangda ningthaugi angam mathausingna panthoibibu sana khomdonbu Moirang lamdagi kaukhatlaga mahakki ningthau khubam hanjanhanbinaba amuktang thembiduna kaukhatpiyu haijarami. Ningthau manaisingna haijaribadu panthoibina yabiraduna panthoibina pena ama saraga pena adu manai leinung tharu asaibada piduna khonghallaga sana thaknaba acha athak ahau athum hairang lairang kaya ama puraga Moirangda laktuna sana khomdongi mamangda chana thaknaba amadi hairang lairang kaya adu thelaga leinung tharu asaibana pena khongduna mahaki matik mayai kaya bo saithaduna saklaga mahakpu Moirang lamdam thadoklaga mangang lamdamda pangbiduna mahakki ningthau khubam hanjanbinaba haijarami. Matam adudadi sana khomdon sentreng mahakki mangang lamdamda handuna ningthau oibiba asi yabiraduna Moirang lamdamdagi sana khomdon sentreng manai masanga loin khamin sami lanmi kayaga loinana thinbaga yeibaga laubaga khongbaga tawduna harau mathoi kana mangang lamdam panglakli. Asumna ningthau asina manai masal kayaga loinana lakpada leinung tharuk asaibagi pena asi wangoi hairiba lam asigi mapa yaurakpada khongba yakhidre. Leinung tharuk asaibana pena khongba yakhidre haiduna kadaida yadribano khanduna pena adubu khongba yananaba semlami. Mahakna pena asibu khongba yananaba semlingaida ningthaudi lepa laitana asum asum chatkibana samurau yaukhre. Matam asida leinung tharuk asaibana aina pena semlingaida ningthaudi samurau yaukhre haiki. Maram asi laikibadagi pena semlingaida samurau yauki haina hainai. Hairang lairang channel na mayamgidamakta pujarakliba wari ngasigi oinadi matang swaida loisinjari. Hayeng nungai nungairaba wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.